Ia olo o fai le pinko ale whanaunga Israelu. Ngani maiva ile pi lima. Pinto! Le fere ai masisi o koe ango ni me atwis. Valu ile ngani madua. Ngani madua. Kou tina kou. Lu fa fa. Mtolu ile pi sifulu. P10. Pi sifulu ile i dua fa. I dua fa ile o ono lima. O ono lima ile i dua lima. I dua lima ile pi valu. Pi valu ile ndu tolu. Nu tolu ile nu tolu lima. Ile pinko asesi.